Jinibo 25 Silver Jubilee Mokong Hongkong Nagaland Village Guard Association Program Chairperson, Chairperson conduct lingbo mai phang mo ten lak EBI bidan thu nang na ama yayan dai bo timphai bo Honorable MLA Shri K Neiba Konyak, Maimo EAC Mopong, tai under de kiman jon Mopong Hongkong de thaka council chairman bilak, gaonbura bilak, head gaonbura loi bole, aro Mon District Commandant Village Guard, Deputy Commandant Village Guard, tai para loi kena rank and file officers kiman area para aro osor laga, lamba laga, kiman etu celebration te jog dibole ahise. Bishi khushi pai ase. Aro moi bi etu Silver Jubilee logo moi aro ama family para bishi apna khan ke khushi pa etu janai di ase. Alohiya bishi ahise, invitees bishi ahise, etu ekibar bhabna nathaka jurisdiction nijor laga ase koi kena amar Engineer Sohe EE PWD Aboi tai para area kinika ase, tai laga rasta kinika ase, etu joha rasta te nijor laga rasta hoile bi berai aha karne bi special thanks to moi tai ke di ase. Kobole bishi ase. VG laga, VG organization laga koile moi hi kobo, koa nishina, amar Deputy Commandant para koa nishina, aro amar Honorable MLA para koa nishina. Kobole tu bishi ase, hoile bi time nai. History check kuri ase apna khan laga, eko hi nai. Kahan shuru, kahan khatam. Hindi gana apna khan bacha khan gana kuri thaki tu na, etu nishina moi sabo pari ase. Kahan shuru, etu para hobo lage. Khatam to ketia bi nohobo. Hoile bi kiman tak jabole ase. VG laga pro kiman tak process jabole ase. Kiman tak life tak jabole ase. Etu bi hobo lage. Anyway, Golden Jubilee bi ase. Apna khan laga, aji laga to Mopong Hongkong Nagaland Village Guard Association etu shuru kora, etu hi ko, etu Silver Jubilee ase. Hoile bi kineka hoi kena, ki pra start kurise, ketia sal pra, kono kono jaga te, nook and corner te, etu statehood pra, etu agote statehood napa agote VG pa khan amar Tuensang district ase. Ama khan area te Buji thaka tu age te bi thakise. Itu time te Carter's Pike. Itu piche te insurgency bishi hoise.